Hello everyone, aji bi apni khan bi sob bhal ase hola. Aji ami gahori mangso banabole ase with bas tenga. Mangso kati loishe, dhulai bi loishe. Etia dikchi te dalibo. Dikchi te dali kena etu ke paka laga ami dikhabo de. Pani dalibo. Pani dali kena etu ke pakabo, marcha dalibo etia. Suka marcha dali ase ami toh. Suka marcha dalia piche te bamboo shoot dhalishe. Etu bamboo shoot hoile bi etu bamboo laga matha matha toh ase, slice kuri kena dhalishe. Akhni pani bi hoi ase. Etu mangso toh suka banabo, etu para soup etu banaishe. Mangso bi hobole ase sabi. Etu suka kura piche te adua dal dishe. Aji laga moikhan la lunch toh etu ase. Happy like kuri dibi de, bhal lagise koile share kuri dibi. Thank you.